masak ini sama cipuan, ya, pada yang kau mintun. Yang korban itu, yang korban itu korban, hanya kan muka sampai asal. Oh, yang mana bahan mau tanya tanah? Ini banyak kau. Mua hor telah. Kini chini Baru Ramchar ka je ADC constituency vision khobja kini chini Poshung Konjobon ADC village community vision khobja chini kami wo chini khorok brui takhuk sunu khungo thana election design pore samu chidra khaine ra phai bongni rabar bagana soklang thaka oh my god tar beran khane seleng maisa o am cyclayo ADC constituency vision ka ani constituency clayo bo Ramchar ka te assembly ngai to chini Kolampur Promonogar tabuk chini ketal tebisa elected jak chini Pinaki Das Chaudhary ni constituency klayo o jaga bo chini je election result pore chini takhuk songni je asuk sara bosor kost khlebor or abarno snam ka torikha bongni nukhungna hamnan bagi borok onek hard work khlaiga piaba omai khoroksa property khoroksani property song thangama ke sogui damage khaman ob belekina sitra ama chaya jesa partyman khlaitum omai ke khlaimani chaya tangke chung krino ganang hai snamni rohana se ganang tebu kusu khlai ganang khlai bini under tong tebu kobong bor help man se kyaba ganangai thangmano skrai bono nosto khlai bono damage khlai ni ya awan sumo chung change khane nangnai happen jesa partyman khlai tu ang am sen joto lukro request khlainai sing tong kusang tongnai nangnai sing hamjalai tongnai nangnai thanjakai tongnai nangnai election thanai phainai party thanai phainai Montri thanai phaina abo kun permanent ya yaba chini tongkosa halok chin takhu bukhurung halole chung permanent tong nangnai chini hale permanent tong nangnai chini rights le chini yako mana nangnai obviously chin nahar mong nangnai an boi tini o samu sidra khlainai rongna borno bo ango bidun bisiti request khlainai om hairon marok ta khlai jadi jesa nogo phano khoroksa nukungbo tongthomung tunan bagite 10 jona nukungno bakhata sabai lai jadi e 10 jona nukungno korta phangnai jadi obo chaya jeng jotono khabak sa ma tongnai thanchaka ma tongnai amchen develop khlaina bagai chin rights na phirok manan bagai amsuna request khlainai amchai tongposang tongnan bagai joto thanchaka tongnan bagai jeng party na torjebo jeng jati na torjan nang total khorok busuk nukhungni eba koi kani ro khangkana total 4 poriban kabone jeng hapangni bwkhaktwi jeng request khlainai beskango borno the damage man jeng bahaki bongno chobai ma